Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le paia o le itumalo i ona tulaga faalupe, Vaisigano 2. Ia, aemaise foi lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, ia, ma le Aiga o Sa Levi, tama faaleagaga o le itumalo. Faamalo le lagi e mama ma le soifua manuia. Ia, faafetai ua tau lau o lenei faamoemoe ua taunuu mai le savali a le Vaega Faaupufai, maua le feiloaiga ma le tatou itumalo. Ia, o lo o faailoa pea e Laauli ia lou malo faaaloalogia i le matou savali lenei e alu. Ia, e mafua lea ona o lena e silasila mai le tatou itumalo, e toeitiiti lava matou toniga faatasi ae le i atoatoa lelei. Ma e mafua lea ona e pei ona silafia i le taimi lenei, o lo o tauave pea lou tofi faipule i le nofoaiga lenei i le tulaga o le faipule tutoatasi, talu ona ou see ese ma le Malo. A o le faamoemoe, ia, ua maea foi ona faalauiloa e ui ou te faipule tutoatasi, ia, ae mafai lava ona faalauiloa lou lagolago mo le Vaega Faaupufai, ia, ma oo ai lava o lea ua matou savali faatasi. A taape le matou nofoaiga lea e i ai nei, pe a uma le fono umi lava lea o lo o faaauau pea, ia, ma faamalolo ia matou faipule o lenei nofoaiga, ia, ua tatala ai loa le avanoa e avea ai au ma sui auai o le tatou vaega i le tulaga aloaia. Ia, ma le isi, ia, ona ua aumai foi le faatuatuaga a lou itumalo e faaauau lou tauaveina o le tofi faipule mo le nofoaiga fou, ia, o lea ua ou fai ia Laauli ma le matou Vaega Faaupufai, ia masalo o au le sui muamua lava o le FAST i le Paeaiga fou. Ia, le tatou itumalo, o si au mataupu e lagolagoai le savali lenei, o le faatalanoaina lava lea o tulaga o Tulafono, aemaise Tulafono e 3 foi ia na omai ai le Komiti a le Palemene e faatalatalanoa foi ma saili mai le tofa ma le faautaga i le nofo a itumalo. Aua o Tulafono nei e 3, na ou faamavae mai ai i le Vaega Faaupufai, ia, ma tofiga foi o le Malo sa ou umia. Ma e mafua ona ua le mafai ona ou talisapaia ma lagolagoina ia Tulafono nei e 3. O lea foi ou te maua, pei sa i ai foi lo outou finagalo i le itumalo nei, sa tou le lagolagoina foi pe tele ni vaega o le Tulafono sa faapea ona le taliaina ai i so outou foi finagalo. Ia, ma ou te lagona la, ailoga aisea o le a umi ai sau tala e fai atu ia outou i tatou Tulafono nei. Ae tau ia ina ou faapea, o le feau lava ma le mau lea e tauave i le matou savali lenei e fai, o le faataua o le pulega faale-Tulafono. Ia, o lea ua saunoa ia Laauli taulaulau ia sui o le itumalo o e sa fai ma sui o le tatou Fono Faavae, o a tatou tama ia o le atunuu sa latou tuufaatasia ma ioeina ia le Tulafono Faavae faatulai mai ai le Malo Tutoatasi o Samoa. O le Tulafono Faavae e pei se osiga feagaiga, o le osiga feagaiga i le va o tagata Samoa lava ia, lou Samoa, lou Samoa. O le osiga feagaiga foi i le va o tagata Samoa ma le Atua tatou te tapuai ma faatuatua i ai. Ma o lena foi Tulafono Faavae e poupou i le tu ma le aga faa-Samoa e malu i le tatou talitonuga faakerisiano. O le atoatoaga lea o le tatou Tulafono Faavae. A o le feau lava ia ma le taua o le pulega faaletulafono, ona o le mea lea na sauni ma tapena e o tatou matua e mautinoa ai le nofo filemu o le tatou atunuu ma maua ai le manuia o tagata Samoa. Ma o le pule faaletulafono e laugatasia ai tatou uma. Ma o le mea lena ua aumai Tulafono nei, e i ai foi isi mea na tutupu muamua ane, ua amata lava ona ou matauina i le Malo ma ana galuega fai aemaise o Tulafono, ua faaaoga le malosi o le Malo i le tulaga o le fuainumera lea ua i ai nei le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le tatou Malo, le HRPP, ua avea le malosi o le fuainumera ua latou faaaogaina ai le Tulafono, po ua latou fausia ni Tulafono e toe talepe ai le Tulafono aemaise le agaga faavae o le tatou Tulafono Faavae. E i ai la Tulafono ia e tolu, ma e tau ia ona ou pine le mau lea ua oia le faavae o le faaletulafono o le Malo o Samoa i ni vaega ia se tolu e fai ma faataitaiga foi lea e faaaoga ai Tulafono nei ua pasia. O le pine muamua lava ia o le oia, ua sui le faiga o faamasinoga i totonu o le tatou atunuu. Ua le tasi le faamasinoga, a ua lua faamasinoga. E so o se suiga lava la ogaoga faapena, e le o se mataupu foi lea mama po o se mataupu e faatauvaa. O le itutino lea o le faamasinoga, o le isi itutino lea o le tafatolu o le pulega faale-Malo. A o suiga ia ua fai ai, ua talepe faiga o faamasinoga i totonu o le atunuu. Ma o lea e afifio mai le tatou itumalo aemaise le pule i alii ma faipule. Tatou te iloa uma, faapea foi tama o le Ekalesia i pulega faale-Ekalesia ma isi foi faalapotopotoga, e lua loa ni pule i totonu o se tino e tasi, e tulai mai le felautoa'i, le lē mautonu, le nenefu e saofaga ai le mau mea piopio ma le faaletonu, ia ma le maua ai lava se manino o le mea e taatia ai faaiuga faale-faamasinoga. O le pine muamua lena o le oia o le faavae faaletulafono i totonu o le tatou Malo. O le pine lona lua, atonu o lea foi sa i ai lo outou finagalo ma so outou lagona i le lē lava puipuia o i tatou i le faataatiaga lea ua aumai ai le tatou Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa i lona tulaga tumaoti. Ia, o le tulaga la i le aumai o Tulafono nei, e fai mai o le a le toe faaaogaina le tino faaletulafono o lea e faavae ai uma lava Tulafono i totonu o Samoa, le mea lea e tau o le common law. Ma e le na o Samoa foi e faaaogaina le tino lea faaletulafono, e tele atunuu o le lalolagi ma Malo o le lalolagi latou te faaaogaina le tino lea faaletulafono e fau ai a latou Tulafono, aemaise o faigamalo faatemokarasi. Fai mai le Tulafono lea, lea ua tutoatasi ai le tatou Faamasinoga lea o Fanua ma Suafa, o le a le faaaogaina le faavae lea faaletulafono, o le a tatou see i le faavae o le Tulafono faaleaganuu. Ia, tatou itumalo, o au na ou matai mai le 1977, ou faipule i le 1985, ou te fai faamasinoga, ou te le i vaai i se mea e tau o se tusi Tulafono faaleaganuu. O fea la le faavae lea faaletulafono lea ua aumai ai suiga ia? Ia, le tatou itumalo, o le popolega lena, ona e le manino, leai se taiala, e leai ni aiaiga e faamatalaina ai le faavae o le Tulafono lea ua faapea mai o le Tulafono Faaleaganuu. Na o le pau le mea lea e aumai, o le pule faitalia ua ave i Faamasino e fai ai e latou faaiuga o a tatou mataupu tau fanua ma suafa. Ia, tatou te malamalama uma i le uiga o le upu lea pule faitalia. So o se mea, leai ni tuaoi, fai lava le mea o lo o i ai le lagona o le tagata, fai le mea o lo o gata mai ai le iloa ma le silafia ma le malamalama. Leai ni auala ua saunia e pei ona masani ai ona tatou omai i le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa 1981. O le tatou Tulafono foi lena o le 1981, sa toe poupou uma ai ia le tatou Tulafono lea o Fanua ma Suafa, aua na amata mai le tatou Faamasinoga lenei i taimi o Siamani, faasolo mai ai i le taimi o Niu Sila seia oo mai lava i le tatou Malo Tutoatasi. O lona uiga, e umi foi le taimi sa faasolo mai ai le Faamasinoga lea a tatou o Fanua ma Suafa. Tulai mai loa le tatou Malo, i ai loa le manatu e ao ona toe vaavaai ma toe iloilo, toe poupou, faalelei le tatou Tulafono lea, aua e taua mo tatou uma. 7 tausaga na fai ai le galuega lena, 7 tausaga na fai ai le galuega lena, faatoa toe faataatia ai loa le teuteuga o le Tulafono lea 1981 mo Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le a le mea lea na tupu? I le tausaga le la i suiga ia na aumai, faataatia Tulafono ia Mati ae pasi ia Tesema. E ogaoga suiga ua fai, ua talepe le faiga o faamasinoga, ua faatulai le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa e aunoa ma ni aiaiga faaletulafono ma ni taiala e mafai ona mautinoa ai le puipuia o au aiatatau ma au aiatatau faaletulafono. Ia, pine lona lua lena, o le oia o le faavae faaletulafono o le Malo o Samoa. O le pine lona tolu, o le tofiga o le Peresetene Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, po o silafia e le tatou itumalo, ia, na i ai le mea ua tupu ua molia le Peresetene i soligatulafono o le faaoolima ogaoga, ona molia ai lea i le Faamasinoga. Faasolo le moliaga lenei sa tauave e le Loia Sili o le Malo, amata atu lava i lalo o le Faamasinoga Faaitumalo, faasolo atu i le Faamasinoga Maualuga, faaiu i luga i le Faamasinoga o Toe Talosaga, maua ai loa le faaiuga ua faamaonia le soligatulafono a le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le faasalaga la o le soligatulafono lea o le faaoolima ogaoga, 7 tausaga e falepuipui ai, 7 tausaga e falepuipui ai. E le i falepuipui la le alii faamasino, ae sa fai le sala tupe ma amanaia foi e le Faamasinoga ia feiloaiga foi ma teuteuga o tulaga masani o le faaleaganuu. Ae peitai na faapea mai le Faamasinoga Toe Iloilo, e le tatau ona i ai se vaaiga e ese se faaiuga a le Faamasinoga e fai i se tagata o le Faamasinoga, pei o Faamasino ma tagata lautele o le atunuu, o lea foi o lo o molia i ituaiga soligatulafono ia. O lona uiga, fai mai le Faamasinoga, e tutusa tagata uma i luma o le Tulafono. O matou sui usufono, a faamaonia se soligatulafono e i ai se faasalaga e falepuipui ai i le 4 tausaga, e faapena loa ona aveese loa le tofi mai le sui usufono. Ma o le uiga lea o le Tulafono, o le uiga lea o le Tulafono, foi lea mo e mautofi, foi lea ina ia mautinoa ai o lo o tausisi le mamalu ma o i latou o e o lo o umia tofi nei, e le o ni tagata e palapala o latou igoa, e le o ni tagata e solitulafono. Ma o le faiga la o le Tulafono e faamalolo ai se Faamasino, o le Faamasinoga Maualuga po o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e le faia i totonu o le Faamasinoga, aua o lea ua uma ona fai le faaiuga ia a le Faamasinoga i le soligatulafono. A o le faamalolo mai le tofi ona o le soligatulafono, e fai i totonu o le Maota o le Palemene. Ma o le auala e fai ai, o lo o faatonu mai e le Tulafono Faavae e faatu e le Malo le lafo e faamalolo ai le Faamasino ona ua faamaonia lana soligatulafono. Ia ona faapea lea ona fai. Ua faatu le lafo a le Malo i totonu o le Palemene, faamalolo le alii Faamasino ona ua faamaonia lana soligatulafono. O le a le mea na tupu? Ia, ua fai le palota, 20 na lagolagoina le lafo a le Malo, 18 e teena. Ana faapea o se palota i se mataupu foi lea masani a le Palemene, o le 20 lea ua lagolagoina le lafo, e malo ai le lafo a le Malo. Ae peitai, ona o le mataupu o le Tulafono Faavae, e manaomia le 2/3 o le fuainumera i totonu o le Palemene e pasia ai se lafo. O lona uiga, o le numera e manaomia e pasia ai le lafo a le Malo e faamalolo le Faamasino, o le 38 po o le 39 o sui usufono. O lona uiga, ua malolo le lafo a le Malo. Ia, le tatou itumalo, e faafefea ona tupu lea mea? O le Malo, o lea e tu i luga o le Vaega Faaupufai, e 47 le fuainumera o ona sui usufono i totonu o le Palemene, lava ma totoe le fuainumera e pasia ai le lafo a le Malo, a o lea ua malolo le lafo a le Malo. Ia ona tatou fesili lea, e faafefea la ona tupu lena mea? Ia, o le mea na tupu, ua fai le tonu i totonu o le faafaletui a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata e faasao le tama lea. Faasao le tama lea ona sa galulue faatasi ma matou sui usufono i totonu o le Palemene a o galue faa-Failautusi o le Palemene. Fai mai, faasao le tama lea ona o lona tuaa sa i ai i totonu o le faavae mai o le Vaega Faaupufai. Ia, ae faapea mai foi le alaga a nisi, ioe, tatou alolofa ia, o si tama o si ou aiga. Ia, le tatou itumalo, o le mea lena na tupu. Ua taatia le Tulafono ae fai le loto faitalia o sui usufono. Sui usufono faitulafono, aua o le tau lena o matou, o matou e faia Tulafono. Tuu le Tulafono ae fai le faitalia i le lagona o le sui usufono. Ma o matou uma sui usufono ia e i ai nei, toafa o matou, sa matou lagolagoina le lafo a le Malo, ona o le tiute lea o le Malo e tausi ai le mamalu o le tofi, faamalolo ona ua faamaonia le soligatulafono. A ua le mafai ona fai ona ua fai le tala, tuu le Tulafono ae fai le mea lea. Ia, e fai la o le faaletonu o sui usufono faitulafono i lou lava lea taofi. Sui usufono o lo o tu i le Malo, fiafia e tauave le mamalu o le Malo, fiafia i le tofi o le Malo, fiafia i faamanuiaga e omai ma tofi o le Malo. Ae aumai le faatonuga a le Tulafono i lona tiute e fai e tausi ai le amiotonu ma tausi ai le mamalu o tofiga o le Malo, a ua le faia, ua le faia. Ia ma le isi, O le mea e masani ai le Vaega Faaupufai, a oo loa e palotaina se mataupu o le Tulafono Faavae, e faamalosia le palota uma o faipule ona e moomia le 2/3. A o le a le mea na tupu? Tu i luga le alii Palemia fai mai, ia ua tatala le tatou palota, e fai le palota a le tagata i lona lava lagona. Ia talofa, o le mea lena e tau o le faafoliga, a ua faia le alatua e fai ai le manao ae tuu le Tulafono. O le pine lona tolu lena le tatou itumalo i Tulafono lava nei e tolu, e fai ma faataitaiga ma pine ai le mau lea, talofa e, ua solo le Faavae faale-Tulafono o le Malo o Samoa, ae amata mai lava i totonu o le Maota Fono, o le Maota Faitulafono o le tatou atunuu. O le mea lena Vaisigano 2, ua le mafai ona ou toe nofo ai i totonu o le Malo. Ia, sa fai le saunoaga a Laauli ia Valasi, o le sui po o le taitai o le isi Vaega Faaupufai o le SNDP ua tuufaatasia ma le Vaega Faaupufai o le FAST. Ma e tau lava i sina au upu faaopoopo i mea nei e tau o Vaega Faaupufai. O le HRPP, o le Vaega Faaupufai muamua lava lea na fofoa ma faatulai mai i totonu o le atunuu. Faagasolo mai o le talafaasolopito o upufai, ia ma le sao foi o Vaega Faaupufai, ia e salasala lava le tala, a ua alualu lava le vaa po o le sa o le HRPP, ia ae taumafai mai foi ia isi Vaega Faaupufai. Ua latalata i le 40 tausaga o tulai mai pea ia le Vaega Faaupufai o le HRPP, lea sa matou i ai uma maua lea ma Laauli. O maua o le tupulaga lua o le HRPP, aua o le tama o Laauli sa i totonu o le HRPP, o le tina o au o Laulufetaui sa i ai foi i totonu o le HRPP. Ia o maua la o pepe tupulaga lua o le HRPP. A o le mea lea ua tupu, e leai se afaina foi lea o Vaega Faaupufai, o le taua o Vaega Faaupufai e faamaopoopo ai ia manatu po o vaega eseese o le atunuu, aemaise foi ia le itu lea o le fetaliai foi lea o le a foi le upu? Ioe, e fetaliai ai ia le atunuu i mataupu e tulai mai i lea taimi ma lea taimi, e aoga ai la ia Vaega Faaupufai. Ma o Vaega Faaupufai foi, e faapena foi ona fai upufai a isi Malo, aemaise Malo faatemokarasi. O le mea la lea e fia faaopoopo atu ai lau faamatalaga i le saunoaga a Laauli ma talanoa foi i le Afioga ia Valasi ma le tuufaatasia o le SNDP ma le FAST, o le mea tonu lava lena e tau o le suemalo. Ioe, suemalo. Ma e malie, o le matou fono lea e faagasolo nei, o le Tala o le Tupe Faaopoopo le mea lea e fai. Ia a o lea o le a atoa le masina o fai lava le Tala Faaopoopo o le Tupe. I totonu la o le Tala o le Tupe, e i ai le vaegatupe i lalo o le Ofisa o le Fono e $200,000 e faaagaaga mo Vaega Faaupufai. Ia, i le tausaga. O le mea la lea e tupu nei, tatou talanoa foi i Tulafono ma mea e fai ma mea faapena. O le mea la lea e tupu, e na o le tasi lava le Vaega Faaupufai la e amanaia i totonu o le Palemene, na o le HRPP. Aua e fai mai foi le isi Tulafono, a le 8 sui usufono o se vaega i totonu o le Palemene, ia e le amanaia i totonu o le Palemene. O lona uiga, o le $200,000 lea, ia a 5 tausaga ua $1 miliona. Ia fua mai la e le tatou itumalo, $1 miliona, saofafai ai i luga le HRPP, ae talofa e i le taumafai mai o isi Vaega Faaupufai. Ma le isi foi uiga lea o Vaega Faaupufai, lea lava e matauina i inei lava i Samoa ia, e pei foi lea e faatoa mapuna ane pe a oo i le taimi o faiga palota, ona vevela loa lea o le mea e tau o le Vaega Faaupufai. A o le mea moni lava ia o le Vaega Faaupufai, ma e pei e foliga mai o Vaega Faaupufai mo faipule, ia ua filifilia. A o le mea moni lava ia ma le agaga o le mea e tau o le Vaega Faaupufai, ma na faapena foi le HRPP i le amata mai, o le faalapotopotoga a le atunuu ia i latou sa i ai lo latou finagalo e lagolago le anava a lea vaega, ia po o lea vaega. A ua fai lava, ua agai lava e pei o Vaega Faaupufai o na o tagata la i totonu o le Palemene. Ma o le mea foi lena e tatau ona i ai le suiga i le mea lenei, toe faafoi Vaega Faaupufai o faalapotopotoga a le atunuu, e le o ni faalapotopotoga a faipule e toe faaauau ai lava latou. Ia, ma e o le faaiu atu ai sina matou sao i lenei feiloaiga matagofie, ia, e momoli atu ai le faamalo i le Afioga ia Valasi i le toe tulai mai. Ma ou te manatu, o le taimi lea ua oo i ai upufai o tatou, ua tatou mananao i tagata e i ai le tofa. Tatou te mananao i tagata e loto tetele. Tatou te mananao i tagata o lo o i ai le silafia ma le poto masani i uiga o le Palemene ma faiga faaupufai. O Valasi, o le tagata lena. Le itumalo, talosaga atu a faapea ua lagolago i lo outou finagalo le faamoemoe o le FAST ua tuufaatasia ma le Vaega Faaupufai o le SNDP i lalo o le fua e tasi o le FAST, omaia tatou o. Faafoi mai le Afioga ia Valasi matou te auvaa faatasi. Ia, manuia le tatou aso. Soifua. Ia, ua faamalo saunoa, faamalo foi malele i lau Afioga i le Sao Faapito Fiame. Manatu lea lava ua faalogologo ma le manino le tatou itumalo, aemaise foi le tapuaiga i le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, faafetai tele. E iloa lava le tele o utu tuanoa, a o lenei lava matou te o ma feaveai solo oe. Ia e leai se mea e te popole ai, o Valasi lava le fitafita tau muamua lea e leoleoa ou tafatafa. Ia, le tatou itumalo, ia o le saunoaga lena na ona faamalamalama atili ai. Pei lava ona saunoa Fiame, tulaga tau Vaega Faaupufai e le faigofie le maoese, e le faigofie. Leaga o le Vaega Faaupufai na amata e matua, amata mai foi i le tulaga lea ua i ai le savaliga i le aso lenei. E le faigofie. Ae ui i na moomooga, ua le sili ifo lea i le lagona ua tatau ona laveai le atunuu, tatau ona faatulai. E pei lava ona matou fai atu, tatou itumalo, ua le ogatusa le futia ma le umele i le mea sa tatou i ai. E sa tatou moomoo ai i le tulaga o le puipuia o tatou aiatatau, ia ua le o lea. Tulaga foi i Tulafono na tatou faananau i ai, e fau Tulafono mo le lelei ma le puipuiga o le atunuu, ia ua fau Tulafono e puipuia ai lava le Vaega Faaupufai ma faamalosi ai lava le Vaega Faaupufai, ia ae faatuatuanai le finagalo o le atunuu. E pei ona matou fai atu, o le Vaega Faaupufai, o le itumalo lena. E ala foi lea o le nanau i le Afioga ia Valasi, ia, e saini mai le tatou itumalo i le faavaega o le tatou aiga. O lea na saini uma atu ai le 50 suafa o aiga ma faleupolu o le tatou itumalo e pine faamau ai le faatuina o le tatou aiga. Ma o lena, o lena faamaumauga ia e tumau e oo i le faavavau. E tau tatala foi mea na i le lumanai. O ai itumalo faavae o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, Vaisigano Nu.2, o outou isi sui faavae o le tatou aiga lea. Aua e alu aso ae sau aso, po o ai, o ai na muamua sii lima e omai e faatu le vaega. Na ua outou silafia o le talitonuga lava ia amata mai ai le atunuu i aso ia e tasi lava le atunuu, tasi. Leaga e leai ni Vaega Faaupufai i totonu o le saofaiga a alii ma faipule. O le faaeteetega lena, leaga e le ese lea tala, ese lea tala, ese le talaluma, ese le talatua. E tasi lava le nuu. O a suaga o le vaatele, o a mataupu e aumai talanoa, a maua loa le tofa, ia o le tofa o le tofa. A o le mea la ua matou i ai i Tiafau, Vaisigano Nu.2, ua tatou i ai i le vaitaimi o le lamatia o Samoa. O le upu tautino lena. Ua ou manatua lava le tala a le toeaina o Tofaeono Tavale, se tasi foi o tulatoa o Samoa o lo o i ai ana tusitusiga na e silafia. Na apoapoaiga ia te au ina ua faatoa ou ulufale i le Palemene i le 2006, mai Laauli, pupula ou mata. Pupula ou mata. O le taaloga lea ua amata i Tiafau, ia e faaeteete. Leaga a oo i le taimi e malosi ai le polokiki, ona malepe loa lea o le atunuu. Talofa e! 15 tausaga talu ai na fai mai le upu lena a le afioga ia Tofaeono Tanuvasa Tavale, na fai ai ia te au le upu lena ina ua ou alu atu foi i Niu Sila i le isi foi faatasiga. I le mea lava lenei o le aumai o le polokiki eleelea, ma o le polokiki lena matou te le mananao e ofi i totonu o le pule mamalu a alii ma faipule. Na ua outou vaai i tuleiga ma saunoaga o le Maota e mimilo upu. E ese lava le lagona e te avatu ai tala, ese le mea la e faauiga. Ma agai ai na lafo upu e faaoloataua ai le atunuu. Na ua outou silasila i ai ia Olo ma Leatinuu ma au nei, ua tofu matou ma le igoa fou. Ioe. O ra, o ro, o re. Se i silasila outou i ai. Se faamolemole, e le o ni o matou suafa na. Tuu ia pea la matou, a o le mamalu o nai o matou itumalo. Ia la la sa tou vaai i le mea la ua i luga o le Facebook, ia ua faaauau e le au le mafaufau le le migao. Lea ua outou silasila i ai. Ua faaauau e le au le mafaufau ia upu lafo ia i matou. O le a sa matou tali atu? Ua outou faafofoga Vaisigano Nu.2, ua i ai se taimi ua ou lafo ai se upu e tasi e faalumaluma ai le Taitai o le Malo, po ua lafo e Olo, po ua lafo e Leatinuu, e leai. Leaga e ava tele. A o le faanoanoaga lena, o mafatiaga na e goto ifo i le fatu, leaga o upu lafo. Samoa ma lau faafofoga ma le tatou itumalo, e pala maa ae le pala tala. E tu manu ae le tu logologo, ma o lou manua i upu, e te alu lava ma oe i le tuugamau. E le mafai ona galo. Ioe, o le a sau faafofoga i upu ma tala lea ua gagana ai le atunuu i luga o upega o faamatalaga? O le tasi lena mea sili na matou faaeteete, leaga ua gagana tuutalaloa tagata. Tulai mai lava lea laulauvavale mai lea i lea. E faapena le saofaiga a le pule mamalu a alii ma faipule. E faapena ona fai fono a le tatou nuu. E faapena ona fai fono i le ituvai o tina. E leai. A o ai na mafua ai? Mafua mai lava i le Maota i Tiafau upu ia. A outou faalogo, o le a le upu na lafo? Malo mativaelo, tulou. O a isi upu? Na tou te silafia. Lalau le atunuu i manu eseese. Tulou Samoa. A o i ina le faanoanoaga. O i ina foi lea matou te manatu toe faafoi Samoa i lona faavae masani o lana tu ma lana faaaloalo. Aua e alu alu mea nei, e i ai le taimi e tulai mai ai tupulaga fou latou te le iloa le faavae moni o Samoa, ona omai loa lea ua malosi le poto ma le tupe, ia sau loa faapea mai i le sao o lo o nofo ma vaai le aiga, ia ua lava lou sao, o au lea o le a sao. Pe alu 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 faapea le lumanai faapea, ua lava lou Tama Aiga, ua lava lou Tui Atua, o le a ou Tui Atua. O mea na tatou te oo i ai pe a tatou le faaeteete. E ala foi lea, o lea ua ou toe silasila i le anavatau, tatou toe faafoi le mamalu o Samoa, ia iloa tama, ia iloa aiga, ia iloa faleupolu o tofiga. Matou manatu ai i le tofiga o le Ao o le Malo, toe faafoi le mea lea o le tuuafu o le tofi. Ia e matagofie le mea lea o le ao, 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 le isi nofo i lalo le isi ae faatulai le isi ao. Na mamalu lava Malietoa Tanumafili i aso o tuuafu. Faamamalu, ua lava tama aiga e oo i ai. Ae ou te le iloa po o ai le isi fia ao o le Malo lea e folifoli nei. Ia, e ola fua e fano, ma e leai se isi e utu vaitofo i malaunuua ma mala atunuua i faavae popo o le atunuu ua uma ona fai. A outou manatu foi, e le tatau ona toe umi se isi i se tofi Palemia o le lumanai. 2 nofoaiga lava. Ae faasolo uma atu. Faatuina o lenei Vaega Faaupufai e i ai le matou talitonuga e tulituli matagau le ufiesina, aua foi e atoa uma ia i latou le tomai ma le agavaa e fepeei uma lava i le apafai. O le ala i le pule o lou tautua, ma o le fua e te lulu e te selesele. I luga lena o le faatuatuaga o le faipule e faalogo i lona itumalo. Aua e le faia so matou loto, pei ona fai atu muamua, e fai le finagalo o le itumalo. A o le a le mea la e tou te vaai nei i ai i le Maota? Ia, na o le aiga sa ioe. Mea la e fai. Ua agai uma e puipui le Vaega Faaupufai ia malosi pea. A o le atunuu ma o latou finagalo ua tafea pulu i vai. Tulaga tau faamama-avega mo le tatou atunuu, pasese o vaa, ia o le a pau le $10. Tau ina amata ai, tamaiti aoga $5. Tulaga tau le tau o le soifuaga, ia 20% o le a pau ai tulaga o le tau o le eletise ma le tau o le vai. Faapea o lau pili vai ma lau pili paipa ma lau pili eletise, ia 20% o lau pili o le a pau e amata ai. Tulaga o totogi o le aufaigaluega a le Malo, tagata kamupani tumaoti, o le a faatalanoaina i le va o le $3.50 ma le $5 i le itula e amata ai ona fuafua. Tulaga foi tau faamama-avega e 20% le tau pau, le a faapau uma ai mea ia e totogi e le Malo, pepa fanau, pepa saofai, pepa matai, ia, laisene o pisinisi, laisenega o taavale, laisenega o faleoloa, 20%. Tatou taavale ia sa faalua ona laisene i le tausaga, o le a faatasi ae faalua pea ona siaki ina ia mafai ona maua le faamama-avega. Tulaga tau aoga, o le a maua le fesoasoani mo matua i le lugatupe mo tamaiti ua oo i le Iunivesite. Tamaiti ia ua au lo latou taumafai i le Iunivesite, o le a i ai faaaugatupe e fesoasoani mo matua. Lea ou te manatua leaga o le tele o alo ma fanau o lou itumalo ou te fesoasoani i ai. E 1200 i le 1300 le tamaitiiti e ulufale ai, faasolosolo ai lava semester o lana taumafaiga seia iu. A ua mafai ona faatulaga nonogatupe mo student loan e mafai ai ona maua le mapusaga mo tina. Ia, tulaga tau faatoaga ma faigafaiva, ia, o lea ua tapena le tatou Vaega Faaupufai po o le tatou aiga e faatu le Matagaluega fou e tau o le Oloa Auina Atu i Fafo, e ave uma ai lava fua o faaeleeleaga e mafai ona gaosi i le tatou atunuu. Talo, fai, popo, ufi, koko, mea uma o le a taulamua le Malo i le avega o mea ia i fafo. Ua matou talitonu e le tatau ona toe tuulafoaia le mea lea. O i ai nai kamupani na e tou te silafia ma le tamaoaiga e mafai ona tatou maua pe a u'a lelei le faitotoa talo. A manao nei lava le faifaatoaga e uu le 10,000, e uu nei lava. Tatou i ai i le vaitau e le i saulelega i le $90 i le $100 i le pusa talo na tatou i ai. A o le tatou malosiaga lena, Tatou aiga uma la e faafofoga tapuai mai leaga o le tatou faasalalauga lea e alu i le aso, o lea e tuusao le lalolagi atoa. La foi e tapuai mai latou i le tatou faatalanoaga. O latou ia, latou te faataua uma fua o faaeleeleaga pe a ave i fafo. A o le taimi nei i le le lava o se tatou mea o ave, o la e o faatau mea a Fiti ma Niue ma Toga ma isi atunuu. Ae tatau ona tatou toe faatulai ina ia faamalosi le tulaga lea. Ua i ai le faamoemoe, tatou falemai i Sataua, ia, o le a matua toe tapena le tulaga lea, sao outou. Ae tou te silafia o le tatou falemai, e tutusa lelei lava ata na fai ai le tatou falemai lea ma le matou foi falemai i Safotu, pe na o le 6 moega, lua failele le moega e lua mo tama, moega e lua mo tina, ia tapuni le falemai. Na ala ai ona matou o matou saili potu fou la e i ai e maua ai le 20 moega fou ma le potu e tofa ai le fomai. Ioe, a o le tasi lea falemai tutotonu, lea ou te iloa e leai se taavale o i i, ailoga ne i te i ua sese au, se taavale ambulance. Ua uma foi ona faatulaga e fai uma lava mea tausami a mai pe a faapea e toe faatulai le tatou faamoemoe. Toe faatulaga uma tulaga i taupupuni o moega ma mea uma faapena. Matou faalogologo nei foi i le saunoaga a le la itu o le vai, ia, fai mai e fa faitotoa ua pala, ma le faitotoa ea po o fea ea le isi faitotoa lena ua malepe. Ia aua le popole, e faapipii ai foi ma le wifi i luga o le luga o le tatou falemai. O le isi lena talosaga na aumai ina ia faafaigofie ona fai ai foi galuega a alii ma tamaitai fomai. Ua faatulagaina se tinoitupe e aumai i totonu o le tatou itumalo e faaagaaga mo atinae lava ia a le itumalo. O lenei fuafuaga e le o se fuafuaga na faigofie na fai ai se faaiuga, a ua matou autasi, pau lea o le auala e atinae vave ai lo tatou itumalo. O na e tou te silafia uma lava atinae e tatau ona fai ma faamuamua i totonu o le tatou itumalo. O lea ua filifili ai e aumai le tino e faaagaaga i Tala o le Tupe a le tatou Malo le $1 le miliona mo le tatou itumalo i le tausaga. Ma e le na o le tatou itumalo, e 51 itumalo, $51 miliona lea e i totonu o le tatou tala lea na avatu e faaagaaga i itumalo uma lava o Samoa. Ua matou faia lea fuafuaga ma le talitonuga e na o outou o lea tou te iloa outou manaoga. Nuu uma ia o le tatou itumalo, Sataua ma Papa, na o outou o lea tou te silafia mea o lo outou manaomia. Ma e tatau ona matuai fotuai lelei se tatou Komiti Faapitoa e aafia ai pule mamalu a alii ma faipule, saofaiga a tina ma tamaitai, le aufaigaluega paia a le Atua, ia ma lo outou tofi fou o le a outou filifili i ai. O le Komiti Faafoe lena latou te faafoefoeina taualumaga o le seleni lenei. Ma e le o se seleni faapea o le a aumai e fai ai se tatou tufagatupe. Tatou itumalo, leaga o la foi ua amata ona sasau mai le Taitai o le Malo, fai mai o lea matou te omai e tufa tupe. O mafaufauga ma manatu ma lagona lea matou te omai e faasoa. Afai tou te malilie ai, aumai la outou tofa. Afai foi tou te le mananao ai, aumai la outou tofa. A o le agaga lena o le aso lenei. E miliona le tausaga, o lona uiga e $5 miliona i totonu o le nofoaiga. Ma ua matou talitonu o le auala lea e mafai ona tatou atinae faatasi. Ia aua ne i toe i ai le mea lea o le taotaomia seiloga e omai le Malo ia ona faatoa fai lea o atinae a le tatou nuu ma le itumalo. I isi tulaga uma tau siosiomaga, ia lea ua matou fai atu, a o i ai ni fanua o le Malo i inei i le tatou itumalo e le o toe faaaogaina, ua matou filifili e toe faafoi uma mai fanua na mo le tatou nuu ma le itumalo. Leaga la foi ua amata ona sau le osofaiga fai mai o lea matou te omai e oleole itumalo o Samoa i le mataupu lea. Tatou itumalo e pei ona matou fai atu, matou te le faia se tala e i ai se tulaga o se matemate o fuafuaga a le tatou aiga. Ua uma ona matou faatulagaina le tele ma le anoanoai o eleele o itumalo eseese na ave e le Malo i taimi o atinae, ina ia matua fai, afai e le o toe faaaogaina, ona toe faafoi mai lea e faaaoga e le tatou nuu. Ia, faatai lea ma se leo, nei aso o lea ua matou talatala ma le la so matou manatu ma se lagona. Ae pei na toe avatu lava si au faaopoopo lea i le saunoaga a Fiame i tulaga o mea nei o Vaega Faaupufai. E pei ona outou silafia o lea foi e taumafai mai nai isi Vaega Faaupufai e ala i le taumafaiga o le faiga palota. O lo o i ai le Tautua Samoa ia ma le Samoa First ma nisi. A o le matou tautinoga, o le matou feagaiga lea ua osi ma le SNDP, o le mea lena e tau o le feagaiga aloaia. E le toe fesiligia po o fea sui o le SNDP, po o fea sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tasi le loto, tasi le fatu, tasi le agaga e omai e tauave le fua e tasi. O nai nisi la uso ia e taumafai mai, ia, e matou te faapea atu e, o la foi e taumafai le latou vaa. A o le tulaga aloaia ma le tulaga faaletulafono, matou te popole tele ina ne i mea ane ua lafo e nisi upu faapea, ia o matou foi e uma matou o i le FAST. Ia, o le mea taumate le mea lena. Ma e matou te le manatu e olegia le tatou tofa ma le faautautaga ina ne i mea ane ua faaupu e faaaoga ai le igoa o le FAST, ia ae uma ane le faiga filifiliga, ia e ese le mea e agai i ai le latou vaa. A o le matou faanaunautaiga sa i ai i le amataga, matou te tutu faatasi ma le Afioga ia Valasi ma le tatou SNDP. Ui o lea, na ona matou faapulapula, leaga o lea ua agiga i ala i le tele o fesili a itumalo faapea mai, se o lea e faapea mai o outou lava e tasi, i ala faaletulafono e leai. O lea lava ua tatao i le moa o le ala le faamoemoega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma le faamoemoe o le SNDP e tautuana ai le tulaga o le faamoemoega o le palota. Ui o lea, fai mai na tulai Namulauulu Lauaki e sufi le tofa ma le faautaga a le Atufagaloa e au ia Malietoa Laupepa i le taua lea pei ona silafia. Lea sa campaign ai foi ia Sa Foutulafai ma Saleaula, a au faatasi pule ia Malietoa, ia ona faasoa lea o pule. Lea ua i ai le Puleono i Salafai. O le uiga o lau tala, na ona tu lava le tootoo o Lauaki Namulauulu, fai mai le tamaloa ia Malietoa, Malietoa vele le vao. Ia ona vele lea e Malietoa le vao o le malae i Atufagaloa. O le aso, o le velevelega malae a le Sao Faapito ma Laauli o le Malietoa ma Faipule ma lenei Vaega Faaupufai, so o se malae o Samoa sa velevele ai le taamilosaga atoa lenei. Mafua i se a? Taumafai le Sao Faapito ma le Laauli o le Malietoa ma susuga i Faipule ma le Vaega Faaupufai, aumai le finagalo ma le tofa ma le faautautaga. O le velevelega malae lena a le FAST. Ia, ui o lea, le tatou itumalo, o le agaga atoa lena. Ou te talitonu, o le a outou manaia le velevelega malae a le Sao Faapito ma Laauli o le Malietoa, ia ma lenei Vaega Faaupufai. E le seetia au le malu o le tai taeao i lou vaai i le tumu o le Maota, ae ou te talitonu o lo o soifua le Atua. Faafetai tele i le toeaina aemaise le afioga ia Patele, ia aemaise foi tausi Matagaluega ma susuga i le Tiakono, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le tatou itumalo. Ia e ui lava ina itiiti taimi sa tatou felogonai ai, ae i ai le talitonuga o Valasi, o manu na o faiva o le itumalo, o le tapuaiga a outou le aufaigaluega. E i ai lou talitonuga faafetai tele, o lea ua matau atu, e leai lava se faifeau e le o afio mai ma tala mai aao e tusa o le faatalaula. O i lea ua ou iloa ai, ua ou to'a, ua ou filemu, o le a mamao le Malo o le tatou palota. E ui o lea e pei ona ou fai atu e le faamaualuga le tamaloa, a ua outou silafia Valasi ma ona uiga, talu lava ona tupu i Sataua, e le i misa ma se isi. O lona uiga, e ese le taua o le tatou nofo fealofani. Faafetai papa, Faafetai tele. Faafetai Fagasa. Ia, a outou faafofoga la i miliona lea o le a tufa e le FAST pe a tumalo, ia na o le 3 lava tatou nuu e faasoa i ai le miliona. A, ia, le gata i lea, o le tele o mea matagofie e pei ona tulai mai. Masalo ua galo ia Fiame ona fesili atu Sataua leaga sa talanoa mai le vaega a le FAST, Valasi sa tautaua le tala o Sataua ina ua tetee i Tulafono. Lea lava ua oo mai ai le Afioga i le Sao Faapito, faamautu lea talitonuga. A outou fiafia e palota i se faigamalo e faaaoga pea tagata solitulafono e faamasinoina au mataupu ma lau mataupu, ona palota lea i le HRPP. Ae afai e te silafia o le a sui tulaga mai lea le faiga le sao i faiga sao, ia ona e palota loa lea i le FAST. Ia e le gata foi i lea, o le tele o mea pei ona ou talanoa atu, aemaise foi Laauli o le Malietoa ma matou uma, ia tatou o e tatou o ma le mautinoa. Aua ne i tatou o masalosalo, taua le tatou o mautinoa. Ia, lou itumalo, ae ou te le i nofo i lalo, momoli le faafetai tele i le aufaigaluega. Faafetai Patele, na ou iloa lava lou fiafia ina ua ta feiloai, ia ma talatala atu o le a aveese mai satelite i luga o le faleaoga. Ia, a o le mea sili ma taua, o lea e le atoa se maila o lau maota ma le faleaoga. O lona uiga, e maua uma e faiaoga ma tamaiti aoga ia le faamanuiaga lea. Ia, ae pule lava Patele pe avatu le mea lea e tatala ai le numera foi lea e tatala ai le mea aua o le password, ea, pe a? A le finagalo lava Patele e avatu ia oe le password, o lona uiga e te fiu e sue le mea, e te le maua. Ia, tatalo atu ia Patele, tautuana ma ia alo ma fanau i tulaga e pei ona i ai, aemaise foi le susuga i le Toeaina, ia pei ona i ai foi le faamanuiaga i luga o lona maota. Ia lea foi sa ou tatalo nei ia Togisala, e moni lava e faatonu e Laauli Togisala, ae i ai foi lava nai mea foi e ui faaalatua i ta Togisala. Togisala, tautuana ia oo atu i le vaiaso fou, ua i ai uma pepa valuvalu ia e moomia. Ae leaga le folafola o pepa valuvalu, ia ae fiu toeaiina e sue. Aumai uma ia te au ou te sau e faatau i toeaiina, ia e maua ai sau tupe o le palota. Ae ui o lea, ia na outou faafofoga mai i faamanuiaga. Faafetai tele i le mafutaga a tina, faafetai i lo outou agaga faamaopoopo. Faafetai i le mafutaga, ese le manaia o a outou teuga aemaise teuteuga o le tatou Maota nei, ne i le toe maua sou taimi, e momoli atu le agaga faafetai. Faamalo lo outou tautua, tautua Ekalesia aemaise foi le tatou nuu, faafetai tele. Ua malie o, ua malie mata e vaai, aemaise foi tulaga e pei ona outou i ai i le aso. E le gata i lea o alo ma fanau a le tatou Ekalesia i le teuteuina o le lotoa, ia aemaise foi le afio mai ma le tala mai o aao, Afioga i le Sao Faapito ma Laaulialemalietoa ma sui usufono nei ma lenei vaega, matagofie mea uma i le teuteuina. Faafetai tele i le aufaigaluega mo ia mea, ia aemaise tulaga e pei ona i ai le mamalu ma le matagofie. Faafetai i le tatou itumalo, ia o ai Valasi o outou manatu ai? O ai foi le Sao Faapito ma Laaulialemalietoa ma sui usufono nei, a o le agaga sili ona taua, faafetai tele. Aua ne i galo, o Tapulesatele ma le Valasi, o le uso. O lau tatalo, fai malu faiva. Aua lava ne i ai so outou agaga, aemaise foi ne i ai se mea e gase, pau o le mea e eseese ai, ia ona o talitonuga i faigamalo e pei ona i ai. Ia, Sataua ma le lauga, tu ma le lea. O lau lauga e i ai faaupuga a toeaiina i aso ia, a e lauga loa Sataua, ia e pu le maa pe a fetalai. O le lauga o le vateatea, ia aemaise foi le laueleele, aua le puipuiga o aiga. Faafetai aiga, faafetai tele i lo outou afifio mai ma tala mai ao, alo ma fanau aemaise le tatou i so o se vaega, tina ma tamaitai, aumaga, faafetai tele. O le agaga lea, ia aumai le tou faatuatuaga. Atoo, ou te le o tatalo i se pule, Leaga a to le tou pule e iu ina ou fia pule ai. A o le faatuatuaga a tou to mai, o lo o tausaili le lauga a le ta itumalo. Ia ona ou faaiu atu lea i lau tala, fai mai na vaavaai atu le Maota o savali ane le tausala ma le fala ma le fue ma le tootoo. Na tuu lea i le malae, fesili le faletele, Siaula o le a lea? Na fesili lea o le faletele i le faleoo, fesili le faleoo i le faletautua, fesili le faletautua i le falegasese, saili e le falegasese le vao ma le gataifale aua le tautuaina o le lauga. Foi mai lea toe momoli i le faletele, ua maua le lauga. Sataua, o lo o saili se lauga a Vaisigano i le Maota, aua le faigamalo fou a le FAST. O lo o taumafai foi le Laaulialemalietoa, Sao Faapito ma Faipule ma le FAST e saili se lauga aua le Malo fou. Ia, aumai lo outou faatuatuaga. A manuia, e le vale se taui leaga o lea ua e faafofoga ia Laauli, o oe le isi itumalo o lo o faavae ai le vaega lenei. Ia manuia le aso, manuia lau faiga filifiliga. Faafetai tele lou itumalo, faafetai i le Sao Faapito, faafetai i faipule, ia aemaise foi ia o vaega uma. Ia aua ne i outou manatu o le taimi nei, na o le Atua lea e alu i ai le olaga. E le o toe moomia ni mea faalelalolagi. O lea e tatalo lava, o lea ou te tau faataitai ia Olo ma le atunuu, ia oo atu i le Maota, ua sili ona malosi le vaega a le aualii ia. Ia manuia le aso. E itiiti se mea ou te fia tu ai, vaeatu lava le paia o le aufaigaluega. O le mea muamua, ua ou faalogo o le a aveese le pule ma Saleaula. Ia e le o se mea talafeagai lea mea i faavae o Samoa. Le ono o pule, a o lea o le a fai palota i Upolu. Na ou faalogo na maua i lau saunoaga Laauli, le vaega lea. O le mea la lea e toe faaopoopo ai tulaga ia pe afai o le a oo tatou i le faigamalo. E toe faafoi mai ia le fale palota lea e i ai Saleaula i Savaii nei, e ono i ai pule. A aveese le pule lea e fia la pule i Salafai nei, pe afai ae taunuu tulaga lea. Pei o faanoanoaga na o lo o maua i lenei vaitau. O le isi mea, e le i talia le fesili a lau Afioga i le Taitai i ni sui e aveese mai le Pati. Pau lava ia o sui e toalua e tatau ona aveese, o Olo ma Faumui. Ia ma le faaaloalo, faafetai tele. Ia, malo fetalai. Ia, o le lagona foi lena a Aiga ma Sataua, o le tofi lea o Saleaula, afai e uma nei le palota lea e fai nei ae le sao se Saleaula i le palota, ae sao mai Tuala ma Sala, e le toe i ai se tootoo o Saleaula i le Maota. O le faauiga saoga lena o le mea lea ua tupu. Ua ave nei le tofi sa i ai le tofi matila o Saleaula, ave tuufaatasi ma Lealatele. Ae alu le auvaa ave tuu i Sagaga. Ave Salamumu o le isi itu faalau o Saleaula, ave le Aiga Malosi i Safata. Ua fa'ifa'i le nofo a Pule. Afai nei la ae fai le palota aua o lea ua o faatasi Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale ma Saleaula ae le sao mai le tofi o Saleaula ia Vaa o Ao lea e i ai le tatou mafutaga, e le o toe i ai se tootoo o Saleaula i le Maota. O moomooga na lea matou te momoo i ai. Tuu pea le faavae na fai e o tatou matua, Gagaifomauga 1, Tuala ma Sala, Tevaga ma Vaifale ma i Mauga ma Leauvaa. Gagae, Gagaemauga numera muamua. Gagaemauga numera 2 o Salamumu ma Saleaula. O ai o Salamumu po o Saleaula e malo ai, e i ai lava le tootoo o Saleaula i le Maota. Ia a o lea ua aumai nei le 3 faalua ae ave le 2 faatasi, ona le toe maua ai lea o le Gagaemauga 1, 2, 3 sa tatou i ai. Ae taatia maia lou fanoga, o moomooga na o le ala foi lea o le ave uma o le matou lagolago ia Saleaula, ia tulai mai Saleaula e sau e toe finau lona tofi, o lana foai lava e le sui usufono lana e i ai nei. Ioe, na malilie uma i ai, alu atu ai ma le tofi o Matautu. O ia na. Vaituutuu. Ia o fea ni mea faapea o tootoo o Vaituutuu latou te tausi Vaituutuu, a ua latou le mafai ona puipui Vaituutuu. Ua foai meatotino a le Gagaemauga numera 1, 2 ma le 3. Ia ae tatou faamoemoe ia i le Alii, sau taeao malama. Ia, le isi ao, ia. Ia, manatu lava lea o le a le toe faaloa le afa mamao, ia, leaga o lea ua uma foi ona tapui le tapu a Tupo i fetalaiga foi ma saunoaga o lenei foi taeao liugalua le fesilafaiga. Ae o au o lau faamalo Laauli o le Malietoa ma lea itu o le tatou Vaega Faaupufai, leaga ua ou tilotilo atu, o lea e tau lau vaai ia Palusalue ma Sala Uili. Ia, e le iloa e lau alii lea, o au le isi lea na tautua mai tua o le tautua. Ae ua ou fiafia e faalogologo Laauli a o fai folasaga ma le Sao Faapito e uiga i pati, aua o le upu moni lava, o le pati ua lava a laua o le tautua ua tuu i totonu o le pati a le FAST. Ia se i patipati mai la tatou mo Palusalue, ia ma... Ia, a o tagata ia sa i le Malo a Laauli. Ia, lea lava. O le uiga la o lau faamatalaga e ala ai ona ou tulai, o le agaga faamalo ma le agaga faafetai ina ua ae le tofa, ia ma ua afua ai foi, ia mamao tele Tumua, ia a o lea ua oo mai i Salafai nei. Se i ou faia atu le faamatalaga lea, e aoga mo le Vaega Faaupufai aemaise ai foi le faafogafoga a le tatou itumalo. E i ai lau uo faifeau, na alu ia Malietoa. Na alu i ai e taumafai ina ia fai se fesoasoani a Malietoa Tanumafili le lua, lea ua tuumalo, ina ia alu ai i totonu o le Palemene. Ia, o le faamatalaga la lea na malele ai le afioga i le Malietoa i le sui lea faaolioli mo totonu o le Palemene, ma e aoga foi mo le aiga faifeau lea o lo o susu atu. Fai mai le saunoaga a Malietoa, se ua talii, toe lava o se laa e alu loa i le lagi. A o le mea lena lea e te sau ai e te manao e te alu i Tiafau, e te silafia si ou atalii, o la e tafu ai le afi i ina. Ou te iloa e malamalama lelei ia a outou afioga i sui usufono i totonu o le Maota i le saunoaga lea a le Ao o le Malo. O lau faamatalaga, e oo lava i le Ao o le Malo alii Fiame, e malamalama i le mea lea e tupu i totonu o le Paeaiga a Samoa, i tai i Tiafau. O lau la tuualalo lau Afioga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai a tatou, e tatau la ona tineia le afi lea a Laauli, leaga o lea ua faafogafoga ma le manino le itumalo vaeatu le susu o faafeagaiga, lea ua talatala uma mai lava, ma o lea foi ua manino le itumalo. O le a la se isi faamatalaga i tua? O lou lea talitonuga, FAST, tinei la le afi lea. A i ai la ni o tatou, ni outou loto, e tatau la ona tinei le afi lea, ae le mafai e le FAST, leaga e le suia e le FAST, e sui e le lautele lea. O le lautele lea, lou itumalo Vaisigano numera 2, e le suia e le FAST, e le suia e faipule, e sui e oe ma au le Malo. Ia manuia tele le afiafi, faafetai. Malo, malo faafetai. Ia, faafetai mo le faamanatu, faafetai foi mo le faalaeiau. Malilie mai le tatou pito nei se i fai se sui o papa. Le faapea la saga fai lava outou. La faalao sao lava le magoa a papa i le pepa lea. Malie. Leaga o le auga ma le aano lea na afio mai ai lau Afioga i le Taitai ma le paia o le tou Vaega Faaupufai. Faafetai mo mataupu uma ma vaega uma o lo o outou laulau i. Lea foi ua aumai se i matou matamata i ai i lo outou faamoemoe mo le lumanai aua le tausaga fou. Aua le ala atu ma le Palemene. O lau Na ou le talanoa i le tele o mataupu lea i, tasi lava le mataupu lea na ou talanoa atu ai. Pe afai tou te gafatia le faamoemoe o lea ua taoto mai i i, o le Matagaluega o Aoga. O le, o le mea lea ua tupu i le Matagaluega lea, faiaoga, le lava. Lea ua tulitulimatai le ratio, 28 i le tasi, po o le 30 tamaitiiti i le toatasi. A ua le vaai i le lotoifale, taimi lenei i le curriculum lea e alu ai faiaoga, e le o toe faigofie. E le o toe mafai e se faiaoga toatasi ona ave ni vasega se lua. Le o mafai ni faiaoga ni vasega se tolu. O le tasi. O le, o le tatalo la a Laauli ma le tou vaega, pe a tusa ai ma le faamoemoe, ke moomia le fesoasoani lea. Faiaoga a le vasega. Afai e mafai e le tou vaega fai foia le faafitauli lea, to lou pulou. Ua 55 tausaga talu ona ou faiaoga. Ioe, 50, e oo mai i le taimi nei, ua 77 ou tausaga, faafetai le Malo i le latou amanaia o lou sui. A o lau tilotilo lena ma lau matau, o se mea matautia lea ua i ai. A o le tele foi o polokalame lea ua feagai ma faiaoga, ua le taitai gafatia, na o le mamai, na o le mamai. Ua matua mamai lava faiaoga. O le ala foi lea o le vave o le mole, o le alu o le malaga a le maliu ma le oti faiaoga. Ua le lavava tatali faigata o nei mea ua aumai. O le lua, ke faafetai ua outou afe ane ai le satelite lea ua ave ia Pakeli. A o lou lagona, pei ua sese ea le tou faaiuga. Ia latou ave la e faamatamata ai Pakele ae le faia le Minisita. Lona uiga, na o le matamata ata i mea valea, ae leai se mea. Ia, Laauli. Ia. Ma la outou vaega, ua leva ona tamoemiti, ua leva ona manao ma le pitonuu nei, se i omaia lo outou vaega. Sai. Taimi lenei, o lo o paotia le galuega a le toeaina faatonu la e nofo mai o. O lo outou taimi lenei. O lo outou taimi lenei. Le aso lenei. O le tatalo, aumai le isi afa o le miliona na i ai. Avatu i papa. Ia, manuia le tatou taeao. Malo. Manuia le tatou aso. Malo faafetai, taua tele le finagalo faaalia. O le tulaga tau aoga, ia lea ua faatulaga i le mataupu lea o le totogi uma e le tatou Malo o aoga a Ekalesia, faiaoga a Ekalesia ma faiaoga faataitai amata. Fesoasoani muamua lena, lea na fai atu le isi fesoasoani lea tulaga o pili aoga. O le isi fesoasoani lea na tatou tatala nei i le aso, o le fesoasoani lea faaopoopo i faiaoga mo tutorials. Lea e i ai aoga po ma aoga e mafai lava ona faaaoga ai tulaga o le ola aoaoina finau mo tamaiti. A o le sioki o faiaoga, o le tasi lena mataupu lea o le a tilotilo i ai le tatou Vaega Faaupufai. E le mama le mea lea leaga o le tele o le mea manaomia, a ua mamafatu le avega sao oe. Ona matua ou faasaoa oe i le tulaga lea o le ave lua ave tolu vasega a le faiaoga e tasi. Ae faamalo le onosai. O le mea foi lena ua i ai le musua ua ala ai ona na ona papai lava o faiaoga toe me'i. E le gata foi i lea o totogi e le aufaiaoga, ae le se galuega faigofie. Lea tatou te iloa lelei o le tiute faafaiaoga e le o se tiute faigofie. Ae lavapapale pea ma lava onosai. O le amataga lea o le tatou WiFi program lea ua faasolo, o le amataga lena o aoga o lo o faasolo nei i totonu o le tatou atunuu. Aua e te popole ia Patele. Patele na o ata kaupoe lava ma ata taupelu e silasila i ai Patele. A o isi ata na e te tau mafaufau mai i ai, e le o faataga le tatou polokalame. Faamalulu atu, se i uma ona ou talosaga lea ia Togisala, ia se i oo mai le tausaga o Apipa faapipii lea o le ata lena. Ia, ae manuia lou faafetai mo lou finagalo. Malie Sataua o lea e te taumalae o Momoemausu e Aku tagata o le itumalo lenei, malie o oe e te faaloto i tufu. Ia faafetai i lau Malie, susuga Laauli. Sakaua, Sakaua, malie mai. Ua leva ona ou tutu Leaga soo o i luga. aga ia o aso faapenei. Pe gofo i kufu, o le tatou aiga lea. Na ou sau e aumai lau sui, Susuga Seula, Tapuala Ioane. Ia ua vava i faifeau. Ia na faapea lea, tulou faafeagaiga, tulou le nofo a tofi aua le Vaega Faaupufai a le Aua le Faatuatua popole, i le Atua lava le Samoa. tatou taimi uma avatu le avanoa. E manatu lele ua mapu i papalaulelei le tosoga i agaimatega. Ina ua tuanai le galutuia o Fatusa ma Futanea. Faaifo foi Malaeloa tiaganimo le tautiaga, manaia nai le afiaga o toamata le taufia. Ae toto i fuluaseu, tia o le maimoaga nai Faleata. Malo fai o le faiva, malo le taupati, malo le pale. Faafofoga mau a le paia ma le afafio o lenei itumalo, aemaise le nofo i faafeagaiga. E manatu moe mausu, leai o Sataua Tufutafoe lena o le itumalo e tasi, ma tia mataituau, o totouli o le itumalo. Ona faapea lea, tatou te feiloai taeao. O usu foi lenei tou te vaai ai taeao. A ua ou fiafia ua ou sau e aumai lau sui, leaga lea toa oo mai talu ona taamilo i Salafai. Le ala lea o lou sau. A mataupu o le aso, ua ou pale. Malo faafetai fai o le faiva. O le mataupu lea na fetalai ai Saumaa, e uiga i faiaoga, e faalua. Tufutafoe, masalo pe 200+ le aoga. 3 faiaoga i le taimi nei. Faauta la i le upu lea, lea na saunoa ai le susuga i le faiaoga sa feagai ma le galuega. 3 faiaoga, ae vaaia tasi e oo i le 8%. O le mea la lea, le FAST, alofa. A tau manu le faamoemoe, tautuana le aoga i Tufutafoe, tautuana aoga Savaii. Manuia le aso, faafetai mo le avanoa. Ia, saunoa maia, faamalulu atu lava leaga o lea sa ave le faaaloalo i le Alataua. Ia, a o lea e talitonu o lo o i ai le avanoa tele taeao e pepese ai lava latou. Ae faamalulu, faafetai lou tali faaaloalo. Faatulou foi i le paia o le malu nei. Ia, e le toe afea foi e se tala, ae faafetai o lou sui usufono, ou te talanoa sao lava i le mea e maua ai le ai o le FAST. E tele mau saunoaga, ia faafetai. A o le maoi lava lea o le atunuu, o le tupe. Lea foi ua taua le penisiona, ia, e pau lava le lau tilotilo i ai, o le a toe faaopoopo foi, a o tagata penisione lava. Ae o si au tuualalo i le tatou Vaega Faaupufai, se maumau e pe ana ua outou tuua i totonu o le anavatau nei penefiti mo tagata uma, aua o le tupe e faaiu tonu lava i luma o le tagata. O se tupe e sau lava tau tonu lava ia te oe, aua ou te talitonu, e tele fua tala, pau lava lena o le mea e vave ai ona ioe uma tagata e palota i le FAST. O le fai uma o penefiti a tagata, o le tupe, o le tupe vave e sau lava tau sao lava i le taga o lau ofu. Ia, e na ona tuutuualalo atu, ia faaopoopo ane le tatou anavatau ona mautinoa lea e tulai uma lava le FAST. Ia manuia le alo atu o le FAST faamoemoe. No. E vave ae gau le Malo i le ituaiga manatu lea. Ia, Vaelua, lafo mai. Aua ne i i ai se manatu e oti i tua. A o lagona na, tatou amata muamua o lea ua faaopoopo le penisione mo e mamai, tulou lava, mo e o i ai manaoga faapitoa, tatou amatamata malie ai. Ia lea ua faaopoopo le penisione mo tama ma tina, a umi lava le soifua, e oo lava le tufa lena. Ae tatou faifaimalie se i oo le tatou Vaega Faaupufai i totonu e tilotilo, ia po o fea le mea o agai i ai tatou tupe, ia ona fai uma lava lea o le mea lea tou te... A o lea ua faamauina Vaelua? Faafetai. Faafetai foi i lau faamanuia e le masalosalo. Ia. Faafetai mo le avanoa. Ae le i faia atu le fesili i lau Susuga i le Taitai Laauli, e muamua lava faaleo le agaga faafetai i toe ulutaia ma tulatoa o le Maota sa galulue ai, le Afioga ia Sala Vaimili, ia ma le Afioga ia Afemata Palusalue Faapolelua, ia faapea foi Valasi. Na toulu faatasi lava le aualii ia. Ia lea foi o le a toe taumafai faatasi. Ae o le fesili fia malamalama Laauli faamolemole, o le a le uiga o maa a Saiga ia e faakutu i Asau i o le Folesi, ia faapea foi ia o i Aleipata. O le fesili lena po o le a le uiga, po o mea ua maua e Saiga eleele la i Asau, po o le a faasaga i le lagi Asau. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o le uiga o maa na lea sa faatutu i luga, o maa e fai ai le faailogaina o poloketi ia e fesoasoani mai ai le Malo o Saina mo le Malo o Samoa. E le o i ai se faamaoniga faapea a faatu ia maa faailoga nei, ua faapea ua aveina e le Malo o Saina fanua ia. Ona o poloketi na e tou te silafia o lea ua oo i le phase numera 4. Ou te alu atu ou te Minisita o Faatoaga, ua oo i le phase number 4. O lo o i ai ia tulaga uma ia o fale foi ia lea na aumai e fai ai kapisi, o tamato ma mea uma na. Lea foi sa ou sau tatala i inei i Asau ma le tatou nuu polokalame na. A o maa na, o maa e faapine ai le mea o lo o faatino ai poloketi ia a Saina. Ae le o se tulaga foi lea faapea o tulai ua latou umiaina fanua ia. I te i ua taitaiseseina ai foi le silasila ma le mamalu o le atunuu. E i ai foi le tulaga faaeteete ona o le tatou va faava o Malo ma atunuu o lo o alolofa mai ia Samoa. O lo o i ai foi le faaeteete leaga e tele foi le fesoasoani a le Malo o Saina o lo o aumai e fesoasoani mo le tatou atunuu. Ae i ai foi le atugaluga tele lea ua i ai, ona o le vaai o le tatou atunuu e pei ua omai tagata Saina e fao mea i totonu o le atunuu lenei, o fanua ma mea faapena. O le mau lava ia, ia e mafua ona tutupu tele le tauaveina e Saina o pisinisi ma mea, ona o faiga faavae a le tatou Malo. O le mea foi lena lea matou te augani ai, faamautu faiga faavae, a omai tagata mai fafo, e omai e i ai le tuaoi o le mea e galulue ai latou. Ae aua ne i fesopoai, ia lea la ua tatou vaai nei i le taimi lenei, pei ua foliga mai ua omai tagata mai fafo e le aafia ai foi na o tagata Saina, a ua omai tagata mai fafo tauave ia pisinisi ma atinae sa tatau ona fai e tagata Samoa. O le tulaga lena lea e maaleale le mataupu i le taimi lenei, ae tatau ona tatou faaeteete leaga e le na o Saina, o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o latou foi na o lo o alolofa mai i le faatupeina o le tatou Malo. Ma o le tulaga lena o lo o i ai pea ia le maaleale ne i te i ua tatou tau le pua ma lafo, ia ma o tatou manatu, a o tagata Saina, e le fou le tatou mafutaga. Ua leva ona tatou nonofo ma tagata nei mai le amataga. A hongi, a vu, a tiau, a mau, a kui, a hoi, ia, o igoa na. Bruce Lee ma Jackie Chan. Ia, silasila, ua leva ona tatou mafuta ma nai nei, na na outou vaai aso ia. Na ona omai lava o tama matutua ia na omai i inei e fesoasoani i faatoaga, omai loa i tua. Omai loa fall in love i tamaitai Samoa. A lea sa outou vaai e ili le faaili ae faatau fuamoa ma kapisi ma amo le ato. O le mafutaga lena a tatou. Ae pei o le vaitau lenei ua omai Saina fou ia ua omai i inei, ae omai ua tuutalaloa e le Malo. O le Malo lea e agai i ai le faasea ma faafitauli. Latou e ona faiga faavae nei ua mafua ai ona tupu le mea lea ua outou vaavaai i ai, ma le mea foi lea ua i ai le atugaluga a le atunuu. Pau lava lea o le faaoioi aemaise foi tatou tausi pea, leaga o le tatou va faava o Malo e teu pea le tatou va ona o atunuu. Faafetai. Saunoa mai. O le sui usufono lea o Fagasa, ua laga masalo o lea ua tofu sui, tofu saunoa foi sui o le tatou itumalo. E manatu foi o lea faatoa potopoto le tatou itumalo. O le pepa lea, o le pepa lea lea e aumai e le vaega a le FAST, ina ia silafia ma malamalama ai mea o le a oo i ai. O le a suia uma mea uma. Ou te le fesili la i le taimi nei. Faatoa ou fesili lava pe a sui le Malo. Ae pau lava le tatalo a Fagasa, se aua tatou te patipati, patipati, tatou faapea atu, ia o le a ma le a. A o le tatalo a Fagasa, tatou palota i le tatou sui. Aua leaga o le palota, se o le mea lilo lena. Ae afai e, ou te faaluaina le saunoaga a le sui usufono lea i luma, e sui e tatou le Malo, e le sui e outou. E sui e tatou e ala i lau palota. O lea la e tatalo ai Fagasa, tatou alolofa le tatou itumalo, Papa Sataua, tatou palota i le tatou sui, se i maua se mapusaga o le tatou itumalo. Ia faafetai ma le faaaloalo. Malo, faafetai saunoa. Malo. Ia faafetai lava mo lou avanoa. Ia, malo lava mo folasaga foi i lenei vaega o le aoauli, lau Afioga Laauli. O le a ou alu sao loa i le tatou pepa, le vaega lea o aafiaga tumau. Ia o lea e iloa uma lava e le matou falelua, sa amata le matou aoga o i ai le faiaoga o tamaiti i aafiaga tumau. A o le taimi lenei, ia ua leva pe 10 tausaga. O le talosaga la Laauli faamolemole e toe manaomia se faiaoga ia mo le matou aoga nei i Sataua. O le lona lua o lau talosaga, ia silafia foi e le tatou itumalo, e lua ia nuu ae tasi le faleaoga, lua nuu ae tasi le faleaoga la i gauta, Nuumavae Sataua, Nuumavae Fagasa. E avatu se talosaga a outou tu mai pe le tu, faamolemole e manaomia e Fagasa se latou faleaoga. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. O le a faafefea la ona fai le faleaoga pe a le tu tatou? Aua e te popole, o lea ua faamauina lou finagalo. O mea na tau o aoaoga faiaoga foi ia manaoga faapitoa, lea ua outou vaai e tatau lava ona i ai se mea faapena i Savaii. Na o Apia la e i ai le tenese aemaise foi le loto taumafai ma mea faapena. A o le agaga lena ia faasafua. Ia, tatou tootoo. Ia, faafetai. O lea ua ou vaai atu i le taimi ua vave. Ia, masalo o le saunoaga faaiu lea, o le fesili faaiu lea. Ia, o lea ua matamata atu i le polokalame lea e aumai a le FAST, lea o le a tau ave tonu lava i ai se manatu. Ua manaia lava folasaga a le FAST lea e i ai. O le tele foi o le manaoga lea e i ai, o lea ou te mautinoa pe a tau faitau maeaea le pepa lenei, o lea e tele le tupe a le Malo. Ae o lea e i ai le mea o le penisione a tagata matutua. Faafetai foi mo le na foi ua toe faaopoopo pe afai e tulai mai le Vaega Faaupufai. O le isi vaega, o lea lava e tapisa le atunuu i le mea lea o le sauaina o tina ma tamaitai, e oo foi i fanau. O lea foi e maua lava i totonu o le pepa lenei le matilotila o le finagalo o le FAST e faaeaea i le aufaigaluega o Ekalesia e tapuaia faiva o le atunuu. E i ai la le tatalo i lau Afioga Laauli e faaleo atu, tau lava ina taatia atu i ina, toeitiiti lava atoatoa lelei le finagalo o le tama lea na aumai tua. A o le ala lena o lou toe faaopoopo atu. Ou te manao lava au ia pe a faapea e talafeagai, aua o le taimi nei ua i ai foi ma faamai ia ua i ai, ua tatou vaai i le numera e alu i lalo. Ua tatou, e oo foi i a tatou fanau e au i ai le faatalale. Ona faapea lea o le manatu foi lea, o le a le mea e le penefiti ai loa tamaiti pei o fafo? A penefiti mai lava tamaiti, sao mai i ina le sauaina, aua o le isi lena vaega e maini ai e matua fanau. O i ina foi e faalagolago i ai fanau ma maua le latou faalagolagomaga foi lea, leaga o la e i ai le seleni lena e faaaooga ai tamaiti. Manaia le vaega lea ua i ai le pe a faapea e sao pe a tulai mai le FAST, o le polokalame lea e toe maua ni aitalafu, a nogatupe foi ia e faaauau ai tamaiti mo le Iunivesite. Manaia tele. Ae pei o lalo la i i, lea e pau i ai le faaletonu. Ae o le tatalo lena i lau Afioga ma le Vaega Faaupufai, pau lava lena o le mea e tasi lea ou te iloa lea e misi. O le a le mea e le penefiti ai tamaiti vaega laiti ia se i lava le tulei a le aoga ona toe faamatuu lea. Ia, pau lea, ia manuia tele lava. Faafetai. Au a le tatou vaega, moomooga o le loto, ia to manu ma lo outou faamoemoe. Ia fai malu outou faiva, ina ia ae malo. Pau lava lea Laauli, lea ua e saunoa o Valasi o le taitai o le SNDP. A o lana faataooto tulaga o le faamoemoe, pe e te ioe mai nei, a o faafofoga le itumalo, afai e pale le faigamalo, O le Sui Palemia lea o le tatou Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o manu lena, ifo mai manu mai le lagi aua le faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai, ia aua se sailiga manuia aua Samoa mo a taeao. O lalo e saili ai Malo, e ae manuia ai outou faiva. Ia manuia tele le tatou afiafi. Malo, malo faafetai, malo foi malele i lau susuga i le faafeagaiga taulagi.